As you said, yesterday a 28-point plan was made public. We will discuss the situation both with European leaders and with leaders here in the sidelines of the G20. I will also reach out to President Zelensky to discuss the matter. Mavyetendikira pakati popo maveka nkhani kunena kuti Russia ndi America zoma kumana kuseri zoma kumana kuseri ndi zokumana kuseriko ndi zoma adonuka zoma kambena ziyano menoko ndi koma ndi mene zachitikira ababa zoneka zolanda makumanadi tamvera zimene Trump wapanga. Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором. Або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима. Найважча та подальші ризики. Good morning, madzuka banji konse kumene iya ndithu apapa zikuoneka kuti Russia tena kuti Trump wakwera ya Russia apo guys it's like zikudabwitsa kwambiri zikuoneka kuti America yakwera Russia ndi Ukraine ili payokha and Europe ikhala ngati kuti kuti pino ndizikhala bwanji. Europe is in shock kuti ikudabwa kuti chuchitika njani pambuyo pakuti Trump akufinya Ukraine kuyifinya Ukraine and guys, geopolitics don't care about your feelings. Ndali za international sizimasamala kuti mukumva bwanji koma timvane pano zikuoneka zoti kwangotsala pang'ono kuti tsopano zenizeni zituluke. Sometimes ma update pena pake amatopetsa fund kuuzeni futhi pa izinto zinenge zimakhala zikungobwereza zomwezo zikungobwereza apalitsa uku so you know sometimes tiliso busy ndeti makaneka kuti tibeke ma update chabwinobwino koma panopa tsopano pa update iyi ndi yanyo update yokhungana je ndimene tifuna tipereke pano chifukwa kuli kumene zachitika apapa nzonena kuti akuluakulu Ukraine yetu basi guys yetu ndi amene tinakwera Ukraine zikuoneka zoti basi ndi I think ndi kuti basi ndi bacha zathapo. Yeah, so why am I saying so? Trump watulutsa akuti 28-point peace plan. 28-point peace plan watulutsa chi draft, watulutsa ndi chi list cha mapoints mene mapoints akamwewa mapoints koma alipo 28 mapoints amenewa osewa akulonjika kwa Ukraine ayuza Ukraine kuti Ukraine inu uri mukuenda muvomere izi chifukwa nkhondo ngati mufuna ite muvomere izi and by Thursday mukuenda muvomere zonsezi by Thursday limene kubwerali muvomere zonsezi mukapanda kuvomera ndiye kuti nkhondo imumenya nokha komanso muluza malo anu onse like muluza Ukraine pambuyo pakuti Russia idakapusha kwambiri kupita ukafika kutsogolo and even asilikali ena amene anali ku front line amba kuthawa komanso akuopa akuti sakufuna nthu kukumana ndikumenyana nkhondo ndi asilikali a Russia. By the way, pa nthawi imene tikutelo pa ndithu paiso lina lake lotchula kuti Kupiansk lalandidwanso dala limene lili koma 28-point peace plan imene tifuna tilongosola kuti kuti mapoints amene Trump waikawa ndi utani. So ife tangopanga masamale sikuti tchula 28 zonsezo komano pali zina zake zimakhala zoti zango ndi zimodzi zili under one umbrella mukudziwa kalenso iniyo kuti ichi I think chili under up ndi kungotenga mituyo so that's what we're going to do. So choyambirira a Trump awauza a Zelensky kuti pakati pano pakufunika ndithu territorial concessions. Territorial concessions tinena kuti amwene gonjani pankhani yokhuzana ndi malo amene inuyo anakulandani. Malo amene adakulandani amene ndithu gonjani vomerani basi. So malo andi ati osobanga choyambirira pali Luhansk, Donbass, pali Crimea,
komanso pali ku Zaporizhia kumene alanda kumene komano sanamalize deralo sanalimalize ndi akuti apange freeze like mmene muli asikalimo ayimire momwemo kwinako ndi kwawo kwa Ukraine ndi tingoyerekeza ngati kuti asilikali alanda tilowe Lilongwe. So Lilongwe angoilowa kumene kuchokera ku kuchokera ku Dedza wachoka ku Dedza angofika Lilongwe ichayo angoilanda mwina alekeza mu area 2 ndati kwinako sanafike kwinako ndoti 1 asilikaliwo ayimira kutiko ayimira line imeneyo apange freeze ma front line aja asilikali ayime mmene momwe ndikuti basi ndikuti kwinako Russia yatenga kwinako ndoti dali nalo muthu otenga a Ukraine. So nzira apange freeze kumene aliko basi koma madera amene anatengawo Russia imene inatengawo amene ma conditions a Russia amene amapereka mu nthawi zonse ku Ukraine kuti nkhondo ite. So a Trump chi peace plan chimene chi draft imene achilemba ndi anena kuti muvomere basi vomerani otherwise I would accept the deal or lose more territories kapena kuti fight alone. Masali manso yankhula Trump vomerezani kapena mumenya nokha kapena aboyayisa akuphasamula nakulanda chilichonse mutsala opanda kalikonse point yamba ndimene. So Trump nominated tukenda point number 2 imene ndi 2 a Trump apereka condition imene apereka kwa Zelensky iwowa akuona kuti point imene ndiyona kuti akuti ma condition ma ambitions os malingaliro onse ofuna kujoina NATO ndi EU baba zitayeni palibe kuzozo NATO zojoina NATO ayi basi. So mwezi nkafuna Russia zija ndifanye kumwambira kwa video timanena kuti tikodi tiziti America yajoina Russia pa nkhondo iyi. You understand izi zinzimira khatu kwamba nthawi zambiri mwangobwereza I think this is the second time pamene izikucheka. So awuza kuti vomerezani ma conditions amene Russia ikufuna. Russia sikufuna kuti Ukraine ijoine kabungwe kaja ka NATO. Chifukwa kajoina NATO ndokuti mukhala barracks mu Ukraine mu ya NATO kana kwezipanga spy yani izipanga spy Russia. So iwo awanuzira chimene chibwana kwambiri komanso niyo makhala member wa NATO. By the way mwe takulongosana pang'ono tisanapite kwina pankhani imene why pamakhala mpengopengo. Soviet Union chi empire chachi na Russia chani mukumbukira tinakambakaiza empire imene itangotha kumene kuti angoti basi agwa chimene chinachitika ndi panachitika chinthu chinalekeso. Russia inkafuna kujoina NATO. Surprise, yes, Russia inkafuna kujoina NATO kuti tilowe NATO. Ndi president wa nthawi imeneyo anazanena kuti no, ine musajoina NATO, ine khani komweko. Russia inayakanidwa kuti isajoine NATO nanga sizikhala ngati palibe nyambalo. Pachati ma Americans yawecha kaganizo lekawo nthawi izo sabafa bazikhala nyambalo ndi Russia ikajoina NATO sizibeba ndi anazo kuti simungajoine NATO. Ndi Russia nazabeka condition chabwino ife ngati situjoina NATO ndi kuti maiko onse amene ali side ya ife region yathu mbali yathuyi sakwananso kujoina NATO. Imene ndi imene ali condition yawo. Imene ndi imene inali condition yawo. Then zinapeza kuona kuti afterwards maiko angapo should be atatu mupanga check mupanga muzona anapeza kuti maiko amene aloyandikira kumene ku Denmark kuja
maiko amene timati amene amagwira mabomba tikama amene kunabuka mucheno mkangano kuti hayi kugwera mkudutsa chanchani watu mene mujamu maiko anati yagwesera mabomba mu dziko limodzi la NATO. Maiko amene ajawo si ajawo anali mu treaty kama kuti anakambirana kuti maiko amene wawa asajoine so NATO. Maiko amene wawa basi akhala konkono ndengati ife sitingakutolole ife kujoina NATO ndi palibe amene angajoine NATO. Ndizinapo zoti ma-Americans ma-Europe anapanga anajoinisa NATO maiko amene anagwirizana mbuyo mcho kuti asajoina NATO. Then zikupeza kuona kuti Russia nango yang'anira Asia, it's fine, koma now also afuna katengeso Ukraine. Pamene Russia pamene bata apanga abande mutimva madziso pano iyi siteka ndi zinazi zikamachitika mwina ife timatha kuona pamwamba komano mkatikatimo muliso zina zinthu ngati zimene zizi zimene anasinana mbuyomo ndi mapresident ambuyomo kuti palibe tu kujoinisana NATO ndi maiko athu akunoko amene nthawi imene anali mu Soviet Union nthawi imeneja. So zinapeza kuona kuti ababa nayo ya Ukraine yakaya auza kuti no sizingatheka Ukraine right. So umuntu imene tinangofuna tidumphe pang'ono kumene kunkhani kukhuza ndi za NATO. So pamene imene ndi point number 2 imene Trump ayilemba ayipanga draft kuti Ukraine avomere basi kuti palibenso zojoina NATO ka EU asajoine zimene zozo basi kuvomerezana ndi zimene akufuna Putin. So main number 2. So point number 3 ndi imene ndithu awazoona kuti pali security guarantee mukavomera niyo a Ukraine ifeyo pakhala security guarantee sonza kuti ifeyo tutilowelerapo ndithu kutetezana ifeyo titha kutumiza even asilikali athu kandani adzangokhala ngati azapanga peacekeeping azakhale mmene momo mu Ukraine kumakutetezani kuchokera kwa adani basi loti pakhala security guarantee imene ndithu chitetezo guarantee chipezekapo. Point number 3 do imene awuza. So point number should be point number 4. Point number 4 Trump anakuona kuti zikatero iwo abanga lift up ma sanctions onse kumaso ma tariffs zibalo ka misonkho ija ka zichani zonse zimene Trump anawapanisha nazo kwapasa nazo chibalo a Russia auti zonse azichosa sipano Russia ikhalano popo. So komanso ma assets amene anapangodwa frozen amene ma assets pacha dziko limakhani ma assets dziko lina kupita kapanga mapanga business umene kuchango as ngati dziko palokha ndeli makhani ma investments. So amakhaso ndalama mabanki kumene koko ndi pacha za Russia anazipanga freeze anaziumiza kuti sangatenge sangatane ndi ziliso kwina zina zili ku even ku Ukraine koso zina kaya ku maiko aku Europe ndi zimene zakuti azipanga ndithu azichotsa right sazipanga so freeze ndikuti azikwanisa at least aliyese azipanga freeze atakwanisa somana kumazitenga bwino. So number chomalizira chimene mapoints osa ali ku 28 kumano 28 oseo akulowa mu category imene tikamba apa isopano. So chomalizira chene njokhuzana ndi akuona kuti paja madziwa gasi mafuta chani zonse madziwa maiko aku Europe anawo kuti osamapanga zimene osagulaso osatere kumazo sazizo akuti zibwerezereserwa kuti zitheke. So point imene ndi imene tathana kumene kuma point 28 point peace plan imene Trump imene akufuna kuti izo zitheke. So tibwerereso pano ku kuti zikatero timafati anganeso pano ma reactions kuti ochilandira bwanji komanso ochilandira ake ndani ndeti tiyambe ndi Zelensky. Ochilandira oyambira khale Zelensky famene pakhala Zelensky pakhala Putin pakhala maiko aku Europe
So tiyambe ndi Zelensky amene kumene nkhani ikupita kwa iyeyo. So Zelensky kuyilandira nkhani wayilandira bwanji. Zelensky wayankhula moona kuti akuti chiyambeni nkhondoyi ngati ali pampeni, ngati ali pamalo othina kwambiri ndi pano patsopano. Chiyambeni nkhondo iyi Ukraine ndi Russia. Ngati ali pa zinthu zavuta kwambiri akusowa chochita ndi panopa. Malero Thursday lachinayi likubwerali chabwino ndiye wapempha kuti bwanji Trump aonikire poso pa nkhani imeneyi chifukwa akuti aluza respect, aluza dignity, aluza like komanso aluza sovereignty, aluza dziko limakhala ndi sovereignty. Tikamati sovereignty ndikuti kukhala dziko lapalokha lopanga ma decisions, lopanga zina mena dziko loti lalokha loyima palokha. Ndiye iwo akuona kuti azimene aluza zonsezi sovereignty imene ayiluza chifukwa chani? Chifukwa kuti zikhanga kuti Russia so muti ili momwemo ndi palibe za ulemu akuzikhanga ti mukudzoka kaiso niyo pa mukudzoka kai papuko, right? So akuona kuti chonde tabe mwendo wana Trump chonde nkhani muyimulike sumaka pa 28 point peace plan imene muyunike subwino ndifuka apa pande sizili bwino ta ani tikuluza anthu nikaso chino chakeso auza kuti even asilikali apange trim, I don't know, apange trim asilikali and like achepese nambala ya asilikali. I don't know kuti how does that work, I don't know. Trump ramena. So you mean the reaction ya Zelensky ka video kitambunya kumambi loka cha kamba zimenezo muyangane translation ya passage ya English icha mene kulia kwa madala Volodymyr Zelensky. So tendebide ku reaction ya European countries maiko a iku Europe amene ali mu NATO. Maiko ako Europe amene ali mu NATO akudzimva kuti iwo asiyidwa, like asiyidwa asokachikena, like Trump akupanga zinthu ziyekha sakuwapanga involve iwo chifukwa zonse izi tiwangupanga ni Trump tuyekha madala adadi Trump amamenya kwambiri kuposa aliyense. You understand? Amamenya kwambiri kuposa aliyense. Yes, so a Trump akuti zinthu zapanga okha ndi iwo akunena kuti pakufunika kuti nawo safunika aunikire poso neto tu dimodzi Trump chani maiko dimodzi koma uyu apanga chiganizo mwaika. I don't know Trump okay muli mosema mukudzoka kaleso niyonso ndakuti afuna nawo safuna aunikire poso aiso pankhani imeneyo yazimiza chitika apasi kama iwo sokuti it's like fasa kuzidziwa chani zanguchitika. Number 2 I mean right reactions kuti chinthu achilandira bwanji achilandirawo tamba ndi Zelensky. Number 2 maiko aku Europe. Number 3 guess ndani panapali question mark Vladimir Putin timveza Putin tsopano kuti tsopano iyeyo chinthu chomwe chilandira bwanji nkhani imene iyi wayilandira bwanji. So Putin ali nkhani sinampeze, nkhani imene sina ndani sinampeze and pali makamaka ma war analyst anthu amene alongosole okuzani za nkhondo komanso geopolitics nkhani za internationals akuzifusafusa limodzi limesa napeza ansala. Fuso lake ndilona kuti kodi Putin avomera za Trump zi? Putin za Trump zavomera
kapena angomalizisa kwatsalako pamene kupene palingana avomera kapena angomalizisa kwatsalako kuti amwene tazisiyani zimene zozoza tibula kina kuti ikina nengwese kutenga chifukwa tu maperesenti ambiri atengedwatu malo apita and Russia sikubwereza mbuyo kupitabe ndefunso limakhala pano kuti kodi Putin avomera izizi kapena basi azingoti basi amwe tiyendirani tingopitiliza basi kwatsalako tingotipula basi titenge Ukraine anthu asakumva yayi. Okay, chomalizira Zelensky akuti nosopano akuti iwo ali ready kuti ati akhale pasi ndi akapilane basi ali ready. So Trump anodino zalelezo news number ngati kambirane tikhale pasi tikambirane asalage makhale yomwe ija takupasani deadline the Thursday ngati simuvomera izizi tukamba basi zimene akufuna Russia zanu zimenezo nkhondo mmenya nokha komanso ifisire kalaboso basi mulu zonse chilichonse Trump a Putin akunyinyani basi then update imene yaku Russia ndimene pakadali pano ku Russia kuli nkhani ndiyo nkhani imene so nkhani ndimene guys talongosana bwino ma update kwena kuti zipatsananso tuone kuti Thursday kukafika Thursday before Thursday kuti Zelensky ayankha kuti chani koma pakadali pano Russia ikupita ndithu madere kulanda ndithu and Zelensky akulira kuti kalanga ine and Russia ikuoneka zoti ikungopanga zake kuti isiti kakuza nthawi sage kakuza zizizi malo even malo ina asanalandidwe Russia. So guys, thank you so much. Malawi.